Chedang et aphansi choningri iklo. Kardom. Okay. Hala bai Ford lo bo. Chalo, chalo, chalo. Lapu, lapu. Very good. Very good. Congratulations. Video ena ta. 18. Chalo, chalo, chalo. Angdeng mate arpu pekpon iklo. Lasi alangli abangke sore chomelur kekai pon chesik ik dinglo. Lasi mesen me-et pen alang same chesik chedang iklo. Lasi alangli akehai Sar Sundor Engti nangli sitame ladak melur pen ilitum iri chardep sinang alangli ladak an kevang. Lason athaksi alangli dunthu non Karbi kurpho amelur kekai ponji abangphu kechengsi Lijang amelur kekai ponji akehai Sar Sombor Sing Engti alangli Lijang amelur kekai aphan chesik ik dinglo. Lasi mesen me-et pen labangso amelur kekai ponji aphan alangli sitame chesik dinglo. Lasi nangli sitame labangso melur adung an kepate bong aphansi choningri iklo. Lason athaksi Tungjang amelur kekai ponji akehai Sar Anon Killing kachinghon-ai Sorcho Rong along agaonbura mate GB alangliphan sitame Tungjang amelur kekai pon along melur adung an kepate bong aphansi choningri iklo. Alangliphan sitame chopha ponlo. Lasi mesen me-et Tungjang amelur sitame alangli sitame kai pon ikpo lapen alangli sitame ingthirjir pen lang an kangsam sitame chinglu-et pen chesik chedang pen dak an nangpale thekpot churu parpiklo. Lason athaksi puthot dothulang Hanjang amelur kekai ponji labangke akehai Sar Komol Bey alangli sitame Hanjang amelur kekai ponji aphan chesik chedang-etlo. Lasi melur adung an kepate bong aphansi choningri iklo. Alangli sitame chesik chedang-et pen kevang thekpot churu parpiklo. Lason athaksi Ejang amelur kekai ponji lake akehai Rajendra Rongpi, anparta Sorcho Arong along kechepaduk parpik abangphu, lasi alangli sitame Ejang amelur kekai along melur adung an kepate bong aphansi choningri iklo lapen alangliphan sitame mesen me-et pen labangso asai chedeng pon pusi ningthelo lapen ardam hirjume pejir dolo. Lason athaksi Kronjang amelur kekai ponji abangphu akehai Sar Laichan Teron alangli sitame melur dame ponji mesen me-et pen ahirjume netum aphan nepitha. Hey, Lijang Phusar Lijang, nangli sitame jo. Hey, labangso arong along kedo Lijang akur kedo-an aphan sitame ahirjume tekang non. Ejang. Phusar Kronjang, nangli sitame Kronjang Teron asor do-an aphan sitame hirjume tekang iknon, klemme damme jumeji aphan, ansose chingki chethan pen tanglok sitame Tungjang mane Timung asor do, aro do-an aphan sitame klemme damme jume do-an lapen labangso arong along kedo-an nelitum Karbi kurpho do-an aphan sitame hirjume. Kardom, kardom, kardom. Sodicho la pini amahang, oh, pini ingdeng 12 kechok labangso ketang along ahokpet chief guest lo, abi sarpo ke ilitum kachehon local MAC, Borjan local MAC, under the Karbi Anglong Autonomous Council, IEM sir Surjya Rongphar aphansi ahokpet chief guest hanglo. Sitame alangli Delhi kedamjui CEM sir atum pen kadokave team Karbi Anglong atum, Karbi Anglong arat apharman aphan Delhi damjui ajoine alangli nangtongdun lo, alangli apharman, alangli representative si neli dak pini KSA Borjan VDC chairman hoi pen dak Sot Recho ingdeng 12 foundation day along neli alangli larsi neli nangtongdunlo. Lasi labangso nangtongdun along, lasi rong asar pining an abangke ingdeng 12 kechok an abangke ka labangso Sot Recho tame tu ri tu abang asonsi neli labangso arong theklong. Athe neli chuning kang rong asar mate. Lasi aningkanvang sitame kachelar ason theklong, lasi Sot Recho arong angbong aso bangso atolar sitame ilitum kachinghon local MAC anparta EM sir pen labangso CDF Council work pen PC la sand gravel mokha ta pethoklo, lasi kethok tangte an sitame alangli nangli neliphan nangphan, lasi 2024-25 apharman aphan ako dengpi ponsi nangkok pulo, lasi ako puthot nelitum labangso atovar aphan sitame nelitum dengpi en. Lasi lason thaksi pini labangso Sot Recho arong along PMAY-G Awas Plus ahem loksi 76 plus non ilitum a-ingjir atum langlongdunlo, lasi menang an non rong asar pen chenglok labangso arong 100% arong kiling atum un-an abang bor-ilo, lasi ketangte dolang sitame menang an ahem kelong labangso PMAY-G Awas Plus ahem tame tangbomlo, lason thaksi current pen chenglok kadokave tame menang an labangso arong non hejong pen abangke menang an nangchunlo, nangchingthurlo, lasi choro parlo labangso arong asar pen chenglok labangso founder president secretary pen chenglok alanglitum a-committee aphan ada alanglitum kethirthir alangtum kebor-i pen labangso arong alangtum ilisi Bokajan labangso ahoi ajui along Karbi arong kethirthir dun nangji, dak Rongjangphong rongsothit dun nangji pu ateng pen alangtum kematha ateng pini an ke ilitum labangso arong abangke thirthir lo, lasi non abangke don pharo don suri theklong labangso arong along abangke, non abangke Nilip Nihang pu ta arong Karbi arong, lasi labangso kachetong labangso kechikim kadokave abangke neli sitame neli arong. Laso Sot Recho arong kiplang kematha cheng ke neli cheng ateng ke Anand Killing alangli. 2008 aningkan ilitum banghini solar ka-supply ahut alangli ilitum bike pen nambom. Ahok lo labangso alangli nangkarju mesen lo. Laso phuthimi akemang lo. Laso chengche aphrang sitame ilitum local MAC, EM sir lo, Rongphar sir nangpinthak ateng pen labangso arong, Sot Recho arong lo patta dun nangji. Adon tin tame patta abang longvek nangji pu mathasi la rong asar Anand Killing lo founder president alangli kebor-i pen menang an adon aphai lo, Mondol SK atum abang si ladak survey kurilo, survey kuri pensi non abangke lahai kadokave, kadokave non lahai aphai lo mokha abangke chunpo, tame non labangso aphuthimi along pensi nelitum chunji aphan bor-ilo, EM sir ta bor-ilo, athe non laso bangso anu abangke patta toklok chot. Athe labang nelitum chiklo jon aphrang pensi EM sir nangthan ateng pensi labangso arong aphan patta dun nangji pu kebor-i ateng pensi non labangso patta abang nelitum ahok lo rolo, sitame keronji aphansi nelitum kadokave kebor-ilo lapen EM sir tame labangso non revenue EM non nelitum kachinghon MP lo lapen council of the revenue EM lo, athe Tisso sir aphansi labangso alangli tokpon lo pote labangso Sot Recho apharman ke ilitum patta longpo. Lasi Aphrangsi la nelitum Sot Recho arong foundation day mate ingdeng 12 pini an abang plengtanglo. Lasi laso aputhak thihek pen thanthe aphrang aphrang nanglitum labangso program along mate labangso amei along nangchetong thek apot nangtum media korte aphan sitame choro parpiklo. Lapen ke nelitum ladak pini katalon abangke nelitum kachesik kachedang abangke chiklo jon aphrang masi kachesik kachedanglo. Chiklo jon aphrang abang kachesik kachedang pon thek apotsi non pini an abangke amei abang chunji asonsi theklonglo. Lasi non abangke meeting nelitum public meeting dobomlang. Lasi labangso a-meeting jutdet pen te ladak nelitum kecho kejun avar sai sitame piponji. Lasi nelitum Neli abangke non labangso chuning pen pining ningkan hini apharman abangke neliphansi labangso Sot Recho Foundation Day along reception committee amei pusi neliphan peklo. Lapen thu secretary abangke nelitum dak nelitum sudolo alangli Phaiti Ingti sir aphansi rat pen ingvai ponsi nelitum banghini aphansi nangjong ponlo. Lapen laso apotsi nelitum un-an sitame kelele kethekthe sitame dokok tahai apotsi nangtum kadokave ladak Sot Recho arong arat atum nangcherap nangchetup rum pensi labangso amei abangke mate Foundation Day katalon abangke chun ponpo pusi ning thelo. Non dak chuntang si ke-ong sitame non mat ke ingting ko kelang apotsi chun chelang sitame 90% abangke chunlo pusi neli hekdam longlo. Lasi neli lamthe abang lapu-an. Oh, aphrangsi neli men Phaiti Ingti, neli Sot Recho arong along labangso reception committee ingdeng krehini along akongchun bang-iklo. Lasi neli ahin pen nanglitum aphrangsi media akorte nanglitum labangso amei along nangchetong thek ba nangkong thek ba nangliphan suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Lasi neli ahin pen kapachinidun kangtung abalamthe abang lapu-iklo. Labangso arong 2012 aningkan pen establish lo, pining an ningkan krehini kechok-iklo. Lasi laso ningkan krehini kechok along alir alon pen katalon pon nelitum chesik chedang pame pensi klem-iklo. Lapen nelitum labangso asai angdeng keklem pon lapu helo, nelitum niphai krehini lapen niphai krekethom atumi hajong ta nelitum nini ansi nelitum bi ponlo. Lasi kechengsi niphai krehini arni abangke kit fashion show mate klimsomar atum aphan fashion show raje chepate laso bangso klem pon-ik longlo, bi ponlo, lapen samjin pen chun ponlo. Lasi pini nethot sitame nelitum pedap adap het porphai pho pen labangso ajai mek deng ponlo marathon mate thong nongboi kekat 21 kilometers. Lasi laso bangso marathon sitame ingsamjin mesen me pen chun ponlo. Lapen nong-e sitame alangtum aphan non hajong nelitum mei along pejir pon-ik longlo. Lapen nelitum amei along alohi aman pen nangchetongdun nelitum reception committee pen kachopha pon akehai Surjo sir EM, Art and Culture EM, Karbi Anglong Autonomous Council Diphu, alangli abangke CM a-program dokok ajoine Delhi dun nang-ik joilo. Puvoiphit sitame alangli dular abangke BDC chairman akehai Sonaram Singnar, Borjan, alangli aphansi nangchetoidun-iklo. Lasi alohi penang an nangchetongdunlo, ladak sitame kethe keding penang an nangchetongdunlo. Lapen mesen me pen laso deng ponlo lapen ako nelitum pini sai deng ko kedeng ponthu lapuson helo la marathon mate thong nongboi dengdet pen aphi klimsomar atum aphan sitame nelitum music and cheer laso abang ajai chepate ta bi pon lapen anparta me hala nimarli atum aphan sitame lason music and cheer lason sitame bi ponlo lapen prekjak prekjak asonsi nelitum penang ke bi pon longlo lapen nelitum labangso amei along, ingdeng krehini along nelitum amei along nangchetongdun ako dothulang kedamtang Karbi Youth Festival along Miss KYF akehaipi Serlika Rongpipi alangli sitame labangso amei along nangchetongdun anpar sitame Karbi Student Association pen chenglok penang an kethe keding atum labangso amei along nangchetongdun-iklo. O labangso arong along akero piparpiklo, labangso sorkar pen nangkerap mate nangkepi nangkepajir pon labangso arong along ningkan krehini an la pining, puvoiphit sitame ningkan krehini angbong sorkar pen nangkerap pon asai angdeng ilitum thekdam long, non ladak JJM sitame hini nangpi-iklo, lapen ako dothulang labangso arong along PMAY-G hemso sitame nangpi pon-iklo, lapen anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame tovar aphan sand gravel labangso sand graveling sitame nangpi-iklo, lasonsi nelitum penang an lapen ako labangso arong along Sot Recho English ME School sitame council pen nangpi-iklo, lapen anpar sitame sorkar pen ako kerap pu labangso arong along voter sitame penang an abangphu atum labangso arong pen chethap-ik longlo. Kalang dei. La Karbi Anglong Autonomous Council pen la Purthimi Akemang akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli kemang pon la Purthimi Akemang along labangso arong Sot Recho arong pen sitame B form ahaihui abangke me, B form ahaihui abangke fill up dun longlo. Puvoiphit sitame first phase along abangke labangso arong aphan abangke puri dunde lo mate apor asap pini cholo. Lasi second phase abangke labangso arong Sot Recho arong apharman sitame la patta sitame la Purthimi Akemang along longdunpo pusi nelitum ning thelo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame labangso nerapji pusi nelitum ning chepathelo. Diphu में रहता हूँ और मतलब यहाँ पे गेम खेलने आया था, मैराथन गेम, ये सत ৰেচু गाँव पे। আৰু খেলি পেলাই মানে ভাল লাগিছে ইয়াতে গেমটো, আৰু গাঁৱৰ মানুহ ভালে আছে, আমাৰ অৰ্গেনাইজাৰ ইয়াতেও ভালে লাগিছে ইয়াতে খেলি পেলাই। Panel one kevan aphan si chuninglo, kata aphan sitame. Athe ilitum alohi kachopha pon alangli pen lamthe jurisi ilitum aphan kadokave aphan sitame than pon-ikpo. ইয়াতে 21 kilometer 1 hours 12 minute লাগিছে আৰু 12।